бугин абулеб буго, Тбилисалда бугин абулеб буго, ва Бакуялда абулеб буго, жал нилъехъе щвезе копия рахъун, жо нилъехъе щвезе рес нилъер тарихалъул. Буго, гъуба аслияб къагӀидалъ нилъер тарих буго гьаниб Дагъистаналда. Гьеб тӀоцебе нилъер лъазе ккола. Ва чара пачалихъазда гьечӀо нилъер тарих. Гъуба буго цо кӀиго, лъабго, ункъо процент, цӀикӀкӀараб жо гьечӀо. Ереваналда, Матенадаран бугищун жо хъирщан нужеца ва описалги цогидаб бугоан. Бищун цӀикӀкӀун 50 рукопись буго, ва тарихе нилъеда лъалареб жо щиб жо гьечӀо. Нилъерго хъварабха, нилъерго тарих. Гъоз жидецаго нилъер тӀасан хъвараб буго гӀезегӀан. Амма нилъеца хъвараб нилъер рукописал гъура гьечӀо. БидигӀан. Тифлисалда буго 600 гӀан рукопись. Махтут. Цо 200, 300 гӀан Стамбулалдаги ратана нижеда. Дагьа-макъаб дура гьанирги руго. Амма аслияб къагӀидалъ 50 000 гӀан бищун дагьаб буго жибго Дагъистаналда. Гьединлъидал нилъеца тарихги цӀехезе ккола гьанибго. Гъол МахтутӀал цӀехон, Заназда бугеб хъвай-хъвагӀай балагьун, цогидаб балагьун, археологиял цӀехехал гьарун, нилъер тарих буго Дагъистаналда. Гьеб къватӀибехун бугеб жо кӀиго-лъабго, цо кӀиго-лъабго процент. Гьанже цо суал. Масала, абулеб буго, мугьажирзабаца цадахъ арал гӀемерал документал ругила дора. 2-3 процент, гьебги Турциялда. Цо бутӀа ХӀамзаевасухъ щвана, нахъа гъоркьисалаги цересел саназ ниж, дунги Шейх МухӀаммадов, нижеца чанго гӀадамазул гъоргун коллекциял цӀехех гьабуна, суратал рахъана, жо гьабуна, гьединлъидал бечедаб жо гъуба батичӀо. Мисалалъе босани, тӀолго Туркия тира сверун щвараб жоги, мисалалъе, цо цӀулда росулъ бугеб жо, цӀулда росулъ буго гӀемераб тарих, гӀемераб махтут. Цо мисалалъе абулеб цӀулда бугеб. ТӀолго Туркиялъ бугеб нилъер рухӀияб бечелъи босаниги, цо цӀулда росулъ буго, цӀулда гӀемер буго. Хунзахъ босани, Хунзахъги гӀемер.